Туһунан кэпсээн. Ыт былыр таҥараҕа күлүүһүнньүгүнэн үлэлээбит, аһы-үөлү тутар, күлүүс тылын харайар кини эбит. Таҥара арай ыкка биир дьааһыгы астарбата үһү. Ол дьааһыгар наадыйдаҕына күлүүс тылын көрдөһөн ылар эбит. Ыт ол дьааһыгы арыйыан баҕарбыт. Биирдэ аһаары хаппаҕын өрө тарда турдаҕына таҥара киирбит, ыттан күлүүһүн барытын былдьаабыт, бэйэтин таһырдьа анньыбыт. «Аны эйигин күлүүһүнньүгүнэн оҥорбоппун» диэбит таҥара. Онуоха ыт таҥараттан көрдөспүт: «Бырастыы гын, итинник буолуом суоҕа, күлүүһүнньүгүнэн хааллар, буруйу оҥордохпуна талбыккынан сууттаар». Таҥара «Эн буруйгун бырастыы гынабын, иккис буруйгар сэрэнээр» диэн эппит. Ыт эмиэ күлүүһүнньүк буола сылдьыбыт. Биирдэ таҥара мунньахха барбытын кэннэ ыт кыладабыайга киирэн били дьааһыгы аһа сатаабыт. Хаппаҕын кыайан аспакка турдаҕына таҥара киирэн ыты тараччы тутан ылбыт уонна эппит: «Итиннэ аллараа дойду былаана баар, ону көрөн абырыныаҥ суоҕа. Эн элбэх айыыны оҥоһуннуҥ, мин тылбын кэстиҥ, онон үйэлээх сааскар эрэйгэ-муҥҥа сырыт, саҥарар саҥаҕыттан матарабын, өйдүүр өйүн аҥарын эрэ ордоробун, эйигин икки атахтаах доҕор гынан илдьэ сырыттын» диэн түстээбитэ үһү. Ыт төһө да хомойдор хайдах гыныай, икки атахтааҕы көрдүү сааланан-саадахтанан барбыт. Ол айаннаан иһэн бөрөнү көрсүбүт, саатынан ытан саайбытыгар бөрө өлөн түспүт. Онуоха «Бөрө диэн мөлтөх кыыл эбит» дии санаабыт. Баран испит, баран испит, эһэни көрсүбүт, эмиэ ыппыт, эһэ сууллан түспүт. Эһэлэрэ эмиэ мөлтөх эбит дии санаабыт. Салгыы айаннаабыт аара киһини көрсүбүт, эмиэ сааннан ыппыт. Киһи аһаран биэрбит да ыты ытаары саатынан кыҥаабыт, ыт куттанан охтон түспүт. Киһи кэлэн тутан хабан көрбүт уонна моонньуттан быалаан илдьэ барбыт. Ыт баран иһэн санаабыт: «Көр бу икки атахтаах куттаммат ходуот эбит. Күн анныгар баар кыыллартан бастыҥнара буоллаҕа, Хата миигин таҥара үчүгэйгэ анаабыт, таҥара күлүһүнньүк буолан олоруох кэриэтин куттаһа суох киһини кытта көҥүл олорбутум ордук. Онтон ыла киһини кытта бииргэ сылдьар буолбут. Арай биирдэ ыт саатын кэтэн баран иччитин иннигэр сүүрэн испит. Ол сүүрэн иһэн төҥүргэскэ саатын быһа тартаран сүтэрэн кэбиспит. Онтон ыла иччитэ киниэхэ сааны көҥүллээбэт, туга да суох сырытыннарар буолбут, истибиккитин иһин махтанабын.